nyang pimpin lé Nurdin, uroe nyoe kiban kawan. Nyang mata geuh agak kureueng trang bacut. TNA, TNA, Teungku Armet, Teungku Armet. Nah. TNA nyang geupimpin lé Teungku Murdani. Oh, beutôi, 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 Teungku Murdani. Lôn watèe nyan ka di Takengon, berarti na rakan-rakan lôn cit padé-padé droe uroe nyoe nyang teulibat di dalam TRA, teumasok watèe nyan untuk bloe bajèe nyoe jih mandum leubeh 1 juta watèe nyan péng kan. Teumasok na gajah lôn-lôn, berarti na lôn meurumpok lah di sigoe ngon pihak-pihak ureueng nyan. Cuma hana cuma dalam ideologi lôn kan. Kiban ka cerita awaknyan. TRA nyang Mana lé kalau TRA nyoe lahé dari nyoe sebelum Lesmo, watèe BRR nyan. Watèe tsunami, nyang teuken MoU, berarti bagian tentara idong bak KPA, berarti bagian sipil idong bak, sebetul jih kon TRA beuna, Lesmo, Lembaga Eksekutif Sosialisasi MoU Helsinki. Lesmo nyan karena mungkin ka habéh masa, ka selesai. Ya, hana meuho bali nyang mandum ibu tamong jeuet keu relawan. Awai na rekomendasi Lesmo nyoe untuk sosialisasi MoU. Ya, nyan salah saboh nyang ka ipeugah. Berarti lahé lah tim relawan Aceh. Karena salah sidroe jih nyang keu pendiri nyang bunoe, Lesmo. Ya, nyan bekerja sama nyang dengan GAM memang. Jadi khusus rakyat Aceh Merdeka atau nyang keu jameun lain-lain. Dan ramé ibu bak TRA. Cuman karena nyoe berbasis umum, bak akhé jih akan nyan mantong seluruh ju soe tim. Ya, betul, betul. Termasuk ureueng kadang ilung, data daerah watèe nyan na pos-pos, na pos-pos pengaduan, termasuk di daerah Peureulak, ureueng kadang bebas ju pos di TRA kan. Jadi di saat lôn tanyong-tanyong watèe telepon, watèe telepon memang geupeugah, ka geupeugah bah politik dah, bah politik Aceh kan. Memang dudoe-dudoe dalam kenyataan kan ka beda. Ka tim relawan kan. Nah, termasuk ulôn teupeu ilung ureueng nyan ramé, uta ka ramé, cit memang ka ramé uta. Cuman meududoe karena beralih kepada nyan, ka kureueng lôn kalon ureueng. Teungku Armet, TRA lam saboh wilayah beuna 1000 droe. Beutôi, lam saboh wilayah, ha? Lam saboh wilayah. Baik, lôn, unoe. Saingan TRA nyan tok KPA saingan, laén hana. Nyan hana ikut partai, ya. Nyan rot lembaga. Ya, rot lembaga perjuangan nyang saingan KPA nyang keu TRA saingan. Meunyoe KPA tentara, tentara elit, memang tentara meugeudé. Meunyoe TRA nyoe ya sipil Aceh Merdeka. Jadi masing-masing mempeugah saboh sosialisasi untuk meuseu tentara GAM berarti disosialisasikan lé KPA, meunyoe rakyat Aceh Merdeka disosialisasikan lé TRA saingan, nyang keu Lesmo. Lesmo masa nyan, baru seuleubeh jih rhot bak nyoe, bak TRA. Karena ka ipeudong keudroe secara yayasan, kon lé, ka idong keudroe lah, kon lé dibuah dong jok beu atrawai. Ya, benar. Mungkin beutôi. Padahai kan TRA nyan tempat na pemimpin nyang bereh pemikiran uroe nyoe cukup mangat bak geuh. Memang ka ramé, ya. Pendukung ka ramé dan pengikut juga ka ramé kan. Masuk ramé that di Bireuen. Ka nyoe Teungku Rahim? Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe di Asoro na peugah nyoe. Nyang le that di Aceh Utara nyang le that. Aceh Utara, termasuk Aceh Timu. Aceh Timu, biasa lalu watèe nyan ipeugah na sekitar 200 droe leubeh. Daerah-daerah kawasan Peureulak kah? Tinggi ya, lagu. Nah, meunan. Nyoe Teungku Murdani nyoe nyang kureueng that mata kah? Teungku Murdani nyoe asli ureueng Krueng Manéh, Sawang. Sawang. Nyan na titel nyan, doktor nyan. Doktor Murdani, SE, sarjana ekonomi, ya. Jadi, memang dalam masa perkuliahan gobnyan, watèe kuliah-kuliah jameun, na geupeugah sit saboh pergerakan, ya, masa dalam perjuangan nyan. Berarti saboh bagian lagèe Sira Nazar Mesir, kan? Na le lagèe Semur, Solidaritas Mahasiswa untuk Rakyat, ya, lagèe Semur. Le lah, Semur kon lagèe jinoe Agus Wandi berarti, ya. Dari Semur nyan kan Agus Wandi salah sidroe nyang jinoe di PBB. Ya, dari ureuëng-ureuëng nyan mandum lahé teuk nyoe. Jadi, watée neuk peugah saboh kesepakatan damé, mungkinlah untuk tentera mantong. Mak rakyat kiban. Jadi, dengan hasil jih rakyat dianggap meusti nyang lam penjara peuleueh, nyang mantong na berarti didaya, kiban kheun nyan, diberdayakan. Diberdayakan. Bak masa jak mita teuh seluruh Aceh, teuh rakyat sipil Aceh Merdeka, teuh tentera negara Aceh Merdeka nyang geutulak-tulak tarék masa nyan. Bahkan kaum Murdani nyoe termasuk ureuëng nyang paleng treb berdamai. Kaum pasukan Peudeueng, ya, roh inan na ramé inan. Ya, inan pun tetap berarti. Pasukan Peudeueng roh keunan dalam daerah. Dalam daerah masa nyan termasuk Murdani salah sidroe. Pasukan Peudeueng nyoe di Sawang, Kurmane nyan dan ramé. Na padum ribée jeuet takheun memang damé nyoe hana beutôi. Aja, itarék beudé tanyoe hana peue cok aju beudé tanyoe. Tanyoe tamat Peudeueng. Maka jih masa pasukan Peudeueng nyan, lôn teupeue kah? Bahkan lôn salah sidroe ureuëng nyang diinterogasi lé ureuëng nyan kah? Watée lôn gisa, watée nyan teuingat that lôn, watée lôn gisa u Nisam, watée. Assalamualaikum, Madun. Saleuem mulia, saleuem Aceh Merdeka. Waalaikumsalam. Apa khabar, jeulaih sihat, Bang? Hana treb. Ya. Kiban ka Adun teuntang Aceh Merdeka? Bak soe neutanyong? Nyan bak Panglima Muda ju neupeugah nyan. Kiban ka Panglima Muda, kiban ka teuntang Aceh Merdeka? Bak droe teuma tu punya perkara Aceh Merdeka. Bak droe. Na etiket droe di keuneuk nanggroe nyoe. Teuma meunyoe tayang ureuëng nyoe. Kon meunyoe lagée neupeugah Adun. Kon meunyoe lagée neupeugah Adun pane na lôn tu'oh teuntang Aceh Merdeka kon. Man peureulée lôn teupeue. Minta ileumé, lagée nyoe. Ya, ban. Ureuëng nyang minta ileumé, ya, ya. Minta ileumé, man Adun kon. Peureulée lôn teupeue Adun kiban ka, sabab lôn aneuëk miet rayeuk baroesa. Man lôn na impian keunan, ah. Hai mandum tanyoe rayeuk baroesa, pane ureuëng rayeuk baroe jih. Kon ka beutôi deungon peugah Adun. Tanyoe meunyoe peukara Aceh Merdeka teutap tiyueb toh, teutap peujuangan, ureuëng peugah peujuangan ramé ureuëng nyoe tuah. Ya, ya, beutôi, beutôi, ya, beutôi. Teutap tiyueb. Meunyoe teutap kamoe peugah haba, kamoe peugah haba sagai, kamoe peusampoe sagai. Karena apa? Ya, beutôi, beutôi. Oh, arah kamoe teutap tujuan Aceh Merdeka. Teuma ureuëng nyoe jeuet tapeugah, "Ih, geutanyoe hana tau tanggong jaweueb." Kiban cara tanyoe peugah, "Inoe ka Aceh Merdeka, ka trok Bireuen nyoe, ka trok Kurmane nyoe, ka trok Aceh Timu," jeuet peugah nyan. Ya, beutôi, beutôi, Adun. Jak yue keudroe, ureuëng nyoe tanyoe glah. Jak yue keudroe, mita yue ileumé, ya. Teuka mita ileumé, baru mita biro penerangan, debat deungon biro penerangan. Ya. Jadi, ya, meunan pantau dari perjuangan, lagée Teungku nyoe peugah bunoe kiban ka perjuangan, sampai uroe nyoe perjuangan nyan mantong na, nyan jawaban. Ya, beutôi. Maksudnya tanyoe pajan merdeka nyan laén lom. Ya, beutôi, kecuali beutôi, beutôi. Ka gadôh segala sesuatu. Berarti dalam masa perjuangan nyoe mantong na, tanyoe mandum nyoe hanjeuet menyerah. Droeneuh harôh, ya, beutôi, hana lé abang, hana lé ayah, hana abang, berarti hana lé abang lahé adik, adik nyoe berarti ka barisan-barisan muda untuk klan untuk, ya, beutôi, pemimpin Aceh. Ya. Ya. Ya, hana cara. Lôn asai peutroe ibadah terasa aman, tanoh blang na biôk ka merdeka bagi lôn. Kiban nyan Pak Muda, bak droeneuh. Arti acara tapeugah merdeka nyoe, tanyoe kon pribadi, seubeutôi jih merdeka nyan umum. Meunyoe pribadi, ya, nyan peuglah droe berarti. Nyoe kan umum. Umum berarti dimat lagée saboh pimpinan. Contoh almarhum Wali. Jeuet geurubah saboh mindset pemikiran ureuëng Aceh. Jeuet geupeugah nanggroe nyang beutôi-beutôi nanggroe ka teuragok boh tu. Nyang lagée nyan maksud nyan target nyang mandum. Meunyoe masalah nyan tu, lôn ka merdeka, nyang laén ulôn, nyan tapuwoe keudroe cit lom. Nyang tapuwoe keudroe lom kiban cara. Nyan perjuangan tetap hanjeuet gadôh. Nyang meusti berjuang secara perjuangan beutôi-beutôi keu Wali, na teumpat, na kan tu cara nyan jeuet taberjuang cara laén. Hana meuteumé Retno, hana ruweueng, hana teumpat, hana meuteumé sapeue. Ha, karena perjuangan laén, laén. Ha, nyang tujuan tanyoe kan, atra nyang bunoe, teutap hana gadôh. Nyang tajak.